IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naitukitan iti puso ti Force Multipliers Peacekeeper Riders of Ilocos Norte Incorporated ti mga tagiben ti aglawlaw. Dito ang mapakita ti core value ti Pilipino ang makakalikasan. Kuna ni Mr. Louis Bonifacio, chairman iti nasa Grupo, ket nagturungda iti umambyana na paset ti Ilocos Norte para iti panagmula ti mangroves kadwada ni Manong PD Sorbetero, Police Colonel Jomar Labiano ti Ilocos Norte Police Provincial Office ken dagiti panakabagi iti dakkelamol iti iliti San Nicolas. Sir, iti 300 mangrove sir. Kadwa tayo iti Ilocos Norte Police Provincial Office nga headed by our Provincial Director, Police Colonel Jomar Q. Labiano, and also our Provincial Officer of Region 1, Attorney Joseph Polonio. Ken kasama pa po kadwa tayo iti pasukin na MPS and Robinson and Piedmont Department of INPPO. Ken digiti da dumapay nga local stakeholders sir. Kabayatan na agtultuloy lahat ti charity programs ti nasa Grupo ken impasigurado ni Mr. Louis Bonifacio nga anyaman nga oras ket nakasagana da at tumulong laket di pagimbagan ti komunidad. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.